Anam keldi, sağındı Qırımı, keldi Qırımğa, Üsküte kelse, o vaqıt glavnıy prokuror Krıma bu ne edi, Mustafayev Fazıl, Fazıl ağa. O Fazıl ağa duydı, çto anama uje napadeniye bar. Tez-tez maşinasını, Villisini verdi de, anamı ketirdi mında vokzala, ozğardı da, anam qayttı, keldi, a to qalırsıñ balasız, dedi. Malâriya tuttı, ağır, fuqarelik. Anam çıqarttı soñki yüzügini satmaya da, Onı da öz aralarına coydılar o yüzügi. Kim hırsızladı, öyle de bilmedi ana. De, men peçatat etmeye bilirim, dep. A o vaqıt episi ne soglaşalis. Men razılıq verdim. İnformatsiyalar yazardım, no gizli. Soñ Moskvaya vardım. Moskvaya o vaqıt pek çoq adam var edi Moskvada. 20 adam bir meni sudit eteyler anda. 20 adamın içinde men bir özüm. Soñ Neçün sen de Yaltaya kitmediñ, o vaqıt soraylar menden. Men dedim, e, men Yaltaya öyle bir kiterdim, amma para yoqtır da, nasıl kiteyim anda? İşte mında taptıq bir budka, pereselençeskiy evler, qaldıq. No, anda da on semya var, on qoranta verbovkanen keldiler. Olar yazılı. Meni sudit ettiler, bir yıl uslovno maña iş berdiler. Oy, o Qırım lafı bitmezdi bizim evden. Toplaşırdılar, episi Qırım, Qırım, episi asret edi.